Stop Junta, building better Africa. Zibani zotsutsa boma zimene mwachita dzulo zinthu zogwirizana ndi Amalawi olira chifukwa emu ya pano ikhale kuwombola Amalawi osati kufuna upresident. Pali zibani zina ndizokayikitsa ntchito zake akamanena kuti they are funded by MCP ndizoona ndipo zioneka zibani zimenezi zopangidwa fund ndi MCP zioneka tithokoze UTM ya original ya Michael Yati, Felix Njawara, achina Fredo Kisi ndi ena otero kunena kuti munali nawo pa joint press briefing ija komanso a DPP ana Maromba amukito ndi ena otero afodi Timothy Ntambo tiye ndigwire ntchito Amalawi tiawombole osakayika comrade tilirede ntchito timayiziwa inunso mukuziwa Timothy Ntambo kuti Lyton Mangochi akayimapo amayima choona chenicheni. Nkhani ili pano ndiyakuti make chair nanena kale tu Amalawi mundikumbuke ndinanena kuti make chair uyu ndiye wokanikiratu uyu sakwanitsa ntchito iyi sakwanitsa meki panopa aisandutsa chakwera aisandutsa kukhala ngati ndi gawo limodzi la MCP mwina umayitenga ngati ndi dudu estate ya maremu John Tembo ndizosatheka ndi zinthu zopanda pake. Amalawi tiyeni tiime pamodzi tisabwerere mbuyo tiime ndi azibani zotsutsa boma chifukwa cholinga chawo ndi kuwombola ife Amalawi kunena kuti dziko lili kupweteka kwacha ndi imene ikungotsetsereka tsiku lina lilonse moyo kusowa oti udalira chani koma pamene iye chakwera zimakhala ngati mwina ati dziko lakunja sali Malawi mu ndizomvetsa chisoni ndipo Mulungu atikhululukire kuti anatipasa mtsogoleri wa matama, mtsogoleri wosamva za anthu, mtsogoleri wodzikundikira chuma, mtsogoleri wa mkwidzi Chakweratu ndi munthu woti umukanizira pena pake ayi akhala ngati si Malawi mwina chichewa chimene timayankhulachi amamva chizungu muzimutanthauzira Chakwera kuti Mangochi akuti eti ndinu wamatama ndinu wamkwidzi wosamva za anthu akulira ndi pamene amanyamuka makakwera ndege, anthu akulira pamene akukozungulira makaona ng'ombe. Ndi zinthu zomvetsa chisoni. Panopa tikunena kuti tatikhazikitsireni commission of inquiry akuzengereza ndiye ndi kumemene Amalawi pa 24 pano tiyeni tivale chovala chimene chili ndi makaka achipani kupatula MCP. A MCP ndi adani anga koma azipani zonse zotsutsa tiime pamodzi ndi ife ma-activist tikaonetse mkwiyo kapena kuchita pressure Chakwera akhazikitse commission of inquiry. Akalepherapo angobwera poyera anene chimene akudziwa. Anamiwa ndikuthokozeni kwambiri bungwe lanu silandale koma mwayima pachoona kunena kuti munthu asamafe ngati galu koma munthu okhala vice president wa dziko, president wake osarabada ndikumapanga zinthu khala ngati mdziko muno simunachitike ngozi ya ndege. A president Chakwera kumene muliko mumve audio iyi mukhazikitse commission of inquiry mukhazikitse. Komanso pomaliza bungwe la NRB amene akutsogolera Mr. Sambo mayi
anaberontani manja kumeki izizi muzisiye mubange lizaidi makina anu amene mwakulawo ino wa procurement smart makiyo mukapangira nzi nyumba mwanu kwa maifa Malawi voti za uchisiru siti kuzifuna sipwirikiti ziyambira pa registration Azimaye ngorengeka. Azimaye ndabena ndabangisa. Sama kali one nyamara. Nyamara mona akona ninjala mako kumazi timbe za toje. Magambazo kuti inu mukamuza nali abantu amene uli ndoyipa kubana la bwino chifukwa chani? Ya, mafosa kuno. Omara mamenda ine mamenda kwenu ino mugula rupere moda. Kamuzo ane mutapu. Tikari kale muto kamuzo ndoyipa. Koma kamuza akati freedom ane freedom ni muntu ole megeseka mendu furike neyo singa furike inomba banga yose president mabanga fe ndi akamuzo ndeno akamuzo ndi awawa mungasa se modern akamuzo kodi uyu ndo ipo kwambiri ichiromba ichi chiromba ichi tatuzeni kuti akhale chirombo chavuta njani kweni ya ndi chiromba ichi atenzelo pamene sesa alibe wow sukula mina wamupachili mauchi wonde mesana mpachili mesana pachili chilima ndiye ino rakulu ine zandale ndipo sangaluze kumene olo gala vina pambambana apo sinikavota chilima simungavoterenda chilima chilima namwalira abwera ari mesana pengisa songono plata achakwera munena achakwera ndiye ndimarachiri chilima namwalira chilima namwalira koma achakwera sana pita kuike ndiye simungavotere olo gala vina pambambana muntu oyipa amina olo mutama mabodolo tena mbuyo ntengeni never sindingapanga zimezi ndiye 2025 tivotere ndani apeza ni nyamari awo amene mwavala pita mtalika kapena vora ni pitayo komacho pali mapresident peza ni nyamari riferi 2025 pokavota mukapeza achakwera mukapeza apita mtalika awiri amene wawo pawiri wa mukasankha kundani vina pambambana achakwasiri kwafuna ndiye mukasankha apita mtalika ule kumana afa moja timati amene apire basi get out ologala vina pambambana achakwera apire mwana yobeyega mne sukulu saida pire kumango upanga zizofuwa koma munalembesa kuti mukavota nawo muchanzika munenacho ine singavota achakwera koma muchanzika munenacho kuti mukavota inacho koma singavota achakwera mukavotera mtalika mukavoterawo ana mopawo mukavotera DPP komaso kulizibandi zingapa chipani mina khala achakwera yabuchiri andakutavana ndibuchiri chipani zipani 9 osa amene akuta Club Junta, building better Africa.